Jingthong constituency along Ovi Kimi pen Avijit Gropan BJP a ticket ki pipon de da jok upper Jingthong BJP atum amithang asem ki pripon Malongari along APCL song pen mai ki padupon Kangburai ingleng inut Hanuman arnama phan kardom pen kesu kelanga bangphu kesu ka chilanga tum kimeyang thek kelonga jok Kangburai ingleng ahem kang theralong arnama phan kachurola pen howang ka changda Nijang Karbianglong Arlu, Lakha ke Tom, Jingthong MSC constituency ka Perlu, Umla Peralong, Kedo BJP Assam Sampridang. Pirangkia dinong kahomri dampen ke Thekdamlong lagi. BJP alama ipak awi la pentarpang thegi sianta Thekdamlong lidet. Isikamang humemeke kahilo, non headjong Central Pen State Pen Karbianglong Autonomous Council anta BJPC kapang ripon bomahut. Non Jingthong hawaralong Assam Sampridang ke, isi BJP amede ke mep jiangring. Krishna Rana lapen Pius Tena tu Perangkia phan ke thanateng atengke Rongjangphong BJP asamalong ta lama lapen tarpang thik isi nata vedet pusi Perangkia tu phan than pachinilo Kopia potsi apar Jingthong BJP asam lapen Rongjangphong BJP asamalong BJP alama lapen BJP tarpang thik ka vedet loma puloti non kewangchi MEC ang hoi kiliga hot Jingthong constituency along Owikimi asongjapo Avijit Gropan BJP a ticket ki pipondera puthaksi hadak ahawar araratum amethang BJP asam kachiptipon atheke apar Jingthong lapen Rongjangphong BJP araratum ke Prodip Rongpi kalite Augustine Kramsa phansi Jingthong pen BJP pinonangji pulo nonta non ke Assam Pradesh BJP lapen Dr Tuliram Rohangatum Avijit Gropan ticket ki piponde da jok hadak ahawar araratum aning kang samsede da joksi patumi apar Jingthong lapen Rongjangphong BJP asahem jipipon elo Humson be report Karbi Daily News. Aruni phaing kora hini arni lakha kripli Korkanti constituency ke parlo malongari megwing neng arong lapen jengrong piarong la rongni araratum pen lakha kripli Korkanti constituency along APCLC asong pen karjab dunjia bangphu kachupapon ateng pensi APCLC a candidate ta palidamlo anikang sampor phaike thomalom pen mai pangching ponsi Korkanti constituency along APCLC amaiphu Kongat killing pensi mai chipa hemponlo Bangso amailong non kewangchi MEC kiligalong karja dunjia bangphu Daniel Teron Korkanti constituency along chunbang Babul Rongpi Haroghat LA along Finance Secretary Haroghat LA along Youth Secretary Sonju Teron lapen pinang anatum chitong dunlo Bangso amai non kewangchi MEC kiligahut APCLC songpen chipa heponchi alam haihu chithan chimunpo lapen non MEC kili Korkanti constituency ke ASDC Congressman da kali lapen komat ni independent candidate penta kali BJP pen APCLC chidan popusi Perangkia thino Daniel Teron pen nang pachini dun dokmoka pen Moniram be report Karbi Daily News tike langjun jengrong pierong lapen megweng lengarong dak nili phanang gedeng ajai meg padupon lo labang sungona hut kewangji suri hini rang kora hini MEC election council election ke nilitum APCLC pesedak lakha krepli Korkanti constituency pen ke hai vekpo lapen ong dungawot pen si hai po lapen te neli kacedan jike ASDC pen takali Kongres ai pen takali lapen komane independent pen takali neli kacedan veki ke BJP pen ake hai raju tiso sar pen neli cedan vekpo lapen neli alang lipan ke parem vekpo neli hai vekji ong dungawot pen neli haji lapen te neli hai lapen te karbia tum jing ong dung tum chithan polo alang lik claim clear kam si ong munat alang lik claim clear pinat ladak jengrong pierong punon lapen megweng leng rong punon chithan loje sakuri itu talong bang ave alang kopi IM lo lasi nili pameta cicak ponlo nili yong sindang ini long utang te Korkanti ong dung ari soi jangat dum kapur hi ki dotum sakuri long vekji kita nili cicak ponlo election ke non pining election non iprang non pin pinapan welo aso election lon ke ni tum paharlen larong ni pina meeting alam ateng kardun chini tengte nili ke non phoi ke to sarjan se pahai dun vek podan vek to la ke nili dum nili ar nam hateng lo pasi nili ning teng sampi lo pahai vek po la long ri ching hona phan la pente te prang ki joi ki ri phan la Lakha kripli Korkanti constituency ke parlo dongkarnuk hempri ingleng
arong inut kangbura ingleng alangni hanumana lama phan kardom pen kesu ki un iya tuma phan langbom pen pinangana tum kesu ka chilang dam pen ang theke me kelonga jok kesu pen ki jogwana tum pen kangbura inglenga hem damsi arnama phan kachurola pen howang ka johang dam thu labang swahut kangbura ingleng ahin pen pherang kya theino lamjai boma hut alangli hemalong kesu kelang ahem avedera jok karbianglong ke thigi dinga tuma phan kesu kelang chiadim ning keme pen nangrama sonti mepar jibusi pherang kyang no nangpachini dun leben kesu ka chilang dam pen kemetanga tum sitame ning kang samla pen kachuro pajirpon dokmoka pen moniram bedi port karbi daily news tung tanang than hadak le pono ani ta abang duji hadak pono hadak mi pu ya puni di tasiwan thu dalo alam ta avelo akeng to ne lo patikang voice ni di dak ke bang ho aman ke dak sang lang lo jar lo man ke hedi kono nang thandun oh laki mi pu non mata mi pu laki da hem ta mo da pu lo ni tum hem dam lo ni di tum he ke ni di ke le ke bang ke ana ke tibok pi pota bang ke pine dalo kota jun undalo lapu an lo mane ni bang ni ajali pi we ni jing sam pi ali phu ham he mane e pai po thekta sosialo ana ma thekta sosialo ni phan an ni ki su pian ni phana pa mi ki pu ya lo ni bang ke mane ni jing sam pi ke ya lo ajali pi mo vi pa jil mo vi exita he la an ni ki su pian phana pa mi po ya lo je phu bajrong phan se ni li ke chordom chordi ver lo le na ke thek na ke chini la bang ke ni dak imena dim gali bang khai bang det pen chini na charlie tala bang soni li na charlie ke je kaddo kowe mane dake jati pu ke punam de lo bengali garo punon bihari punon ba karbi puno ajat akhai phantani li langpon bom lo la sinili sang kelang long pen nang meji dai pute la ke mepo sang kelang long pen ju nang ke thipu pute la ke ni ta pudun the ako bortoman ke sab lasang sai de la pente isilam lo hospital long jitu nali tum ke kilang pen miun ia dim pulten nilong bangra approve nak chen tame je sang kilang pen je kidin sinang meji kidin pen fis thuri putame niri nang pudunji ni thom ni pliang bong pen tame nili adet na pidunji la so det penangli 100% mane meji thurunji chelang adu eta breakdown ako nili sang kilang ke je ke thanu tabre ji puta kali nili thanu tap thek the dadak lo long pen kupisi na ke klang ma la so teng besi li ke so talangji bang chulang ne det mane kupu son si ke be ri doctor long ben si paklang ba bang ka chulang ni doctor ne pamin ilo la ke he ako lata lo dak bang tame ako porman si putro ke be ri tu nali tum bang ra nang silang tame kilang dang anta la so si long bom la apen tenili mobile so lai thoi e kambura ingleng la hello nili men lo Patumi aruni phai inkora hini arni borjana hawar pen MSC kiligalong Congress a ticket kachipalong duna bang phua phan borjana hawar along kido Congress araratum dilai head office along karchupon Surendra Singh nara phan raratum aningkarong chipidun pen aman kido karbi poho pen sitami archupon no labang swa hutsitami phirangkya tumpen nangchingki dunsi alang non kebangchi borjana hawar along MSC kiligalong mesen pen hai ponji puta aningka che thedo puta phirangkyang no nangpachini dun labang swahut puthot Surendra Singh nar kaning je ponthulaki non MSC kiligalong nini borjan congress pen haided lotangti borjana hawara long kedo karbi solangdo arat lapen akapriga khilapen dhoromalam pupon pepensi rara tuma phan kelang ponji mate kanghon ponra pejia phansi dame pherang kyang no nangpachini dun hiri pipen Wilson Berry Ports Karbi Daily News pinya ningarong panjok la tum sa su gijun ani choka do beda la tum si siglo la sinili pudamia lam la panlo orjana rot afan kanghon kanyin so do penajok ni tum congress high command mate Home Pradesh Congress Committee amai thu Bhupen Kumar Bora la pena parata itum Karbi Anglong District Congress Committee a President Minister Barin Sumronghang sarake hai alang itum kajin so panjok si nili phan ka do khabia rat afan matha pen se nili phan si Congress ticket tak borjan pen chepati ni phan ni pilo